Hake me au siu ki he mamani Ahono masani te mohono ngahi lelehi Koko lahi foki ai moe ngahi matakali O fie fia ai mo feau a eku hori pe ko e tali Ai atu pe a eku laka I he eku whiri O si o ai ki he nanunga o mamani Kongo ki ilo ai tako e puna pe Ahono ngahi tuku agi mai Mohono whakakari ari E si
Whakalaisi koe ngawe na whai e whunga kolosi. Te tangi ai me ofa mamai me he whau ahai i he masiwa tuku hausia. Kodo ki lea ai o say goodbye i he mo ui ane a whi kauraka au ki he eiki. Esi hola, eiki, oe mo ai, oe mo ui, e wilo koe i he ane a whi, o sio ai ki e mama, eiki, oe kalaisi, eiki, si hova, eiki, si hova, eiki, si hova salo, mamani. Koe i he ane a whi, o sio ai ki e mama, eiki, koe kalaisi, eiki, si hova, eiki, si hova salo i mamani. Fakafeta'i
Kia
ibang tapo niya sa amin ay tokat isope may pagkalam. Susama, yung ibang sa amin. Hey.
Kasi, kaya mo magkakataon ka tayo nga kapisote. Kasama. Come on. Kangalot pe mo family tata vivi ki mandori e po bon fo of ni au no mo fa maro fa tai be na mai vani o i go e ofa be mo tau mo ngi fa o fo mo i mak tau to la vai tau te au sia mai po bon fa os pe mo to ta o ni o Samiu mo Kaloni
no alfa si pa mo ki tau tolu ko ki peso ko ma to ko kai ngalo oi da fata nga no to ngai pa mo play be ai pa sen fono ya ko ma fa nga mari pa mo te ya ki kata ka tu a tu ma te tau ka mata a ko i mesensi pe o ke fa ho ka tu ka pa ya ai me ai ho ko ya psa sin ya vela ko fata mat oi mo mata pa e oi mo la wala mo ka to pe ai ya wai fu to ata la i mu ye fitu ya wo ka to te pa ya fatamak ma vela ko pa wa ta ne fi ma wa pa fu o hu pe mu ye mata pa mu go a to no fo ya pa fe to mata ka ho lu te ko ta fa to mata ya e fi me pa mata o le wa ya me ho se ta me ta ka matai ya ko ya se ta wa pe hen ai li pe ni de ta fa fe ko to ai fa iwa si via fanga ene ta magi da to lo hi ta wa fitu o fa ya pi ya hi ria de ta fa no me he ta ga ora le ma lo ha ste ki ba pe lo ge o ti so ne fa ha ne fa wa ta fa ta nga nya ki ha fo lo ya hi de fo lo tu e ta ho ko ta pe ai ki ko kala fi ai pe kia fa ko ya ta e fa na o finio Samiu ma Kaloni ai ko tasa tu po ka hili ai o e pero para fi da fa no ai me fa mo ni fa ko ya ho a pe kia Mariana Kaloni e ho ko mai pe no tu ata fo ha o fa na o Samiu ko sas Kaloni ai ri pe ko ya ti ta fa no ai ma hi va ka ma tu ya ta to ko
E toa mafi ko mau tamai whahewani a whiona. Mau haka he langi ko tau. O higa whainga mare whafofa mau mao ko whamiri. Mo ka ainga, ka mai ka ngā whanonga. Mau heni he pangai e kini he pongpong whakoroa koeni. Ko he whaeke heka. Ai wholau ai tamai koeni Samiu mao Kaloni. Ane hoko ko toko ua, ko tamai, ko kui, ko angkolo. Ko me mipa family, mo ka ngā pirikimi, i mo ui koeni. Mau whawheta'i ko hi ko e whainga mare whafofa o mau mao. Ko hi mo family, ma e whahu mo whalanglangi kwhai, pe voke umotua, mo family whatau osi, ka maki mau tolu ka kainga off. Mau heni he malu e ka piso piriki, ka mo ka pasen whasteiki, e whaosinga, e whaheka e wholau a Samiu. Tamahewani mau whakamalo, i he whainga mare whafofa o mau mao. Ka mehe ka mataanga, pa he ahoni mau siofia, a whakaosinga, au mau fiefia, ke mau whakamalo atu, mau whakamooni he taukup mafi o afio, o ofa, o hange ko moana gloro. Mau whakawhia e tokoni, ka mai whainoini ho lau maarie, e hoko ko whanonga, ka wharau de fito, e si iui tou, e ke whanau paia, o maa whoke whakamoko puna. Nuki mau tolu, no katoa, o ngai kupu whekau aki, o family, o maa community, mo society. Tāpua kina ngā rea, ka maa ngā whamoni, peke ngā hiwa, e hoko e polkalama e ahoni, wami ai e whawhie maari, ka wharau te whito, ke lau maari o pekia, e whoke family hono kātua. Ma hufia e ahoni pa mohono asinita, ka maa e polkalama, e hoko langi le rei e mea kotoa, whahau i fua ki o afio, e lawa ki hoko whawhie maari e mo e ako anga, ka teki mautou. O ma hufia ko ngā family, pa mo whanau, wakai mai he ngalo pe he social media, i murina ka mai o tongana, na ulawa o kaunga inas wata, mo ki mautolu a fia, e maulawa whakamalo ia i e off, ka mai tau anga, pefo ki he taltalai whare, ma ngai ako naki, o hoko koe ako anga ka teki mautolu, e me mo ui a ka mai o eki koe. Tāpua kina ako mautolu, mo whakaosinga proklamahe ahoni, ka mai ka piso pe, maulawa mau ha fia, ka mai family, maulawa wahe, a ngahi yongo, e maulawa o ngoi, e mautui e ngahi su o ngau mau, kui, ko ngahi impeki o e maawai koko. Tāpua kina ako mautolu ako lau maari e, o maulo tu ia, i huafa o sisu ko kalaisi. Amen. Ki mo ke whaukule aku tō motu pena whamalo ma whawhetai. Tau tamai he vani e ki tau i tau tolo, tau te au mai ke a whaafo koe ni. Koe pio kalafi o Samiu ma o Kaloni. Nai whaelei a Samiu ma o Kaloni i e aho taha o me taha hiva ni maono i kapa. Ko ene ongo mātua, ko ene whae ko mele ta wafu Kaloni mei kapa. Sione Kaloni folau mei utulei. Na iai ai whanau e toko hongo fulu. Ko e lahi taha, si aosi Kaloni kone pekia. Fika ua, sione taufa Kaloni kone pekia. Fika tolu, Elenoa latavao kone pekia. Fika faa, Steveni Kaloni kone pekia. Fika nima, Siunita ulu taufonua o kukei mo ui i tonga. Fika ono, Malioni Kaloni kone pekia. Fika fitu, Daniela Folau o kukei mo ui o kuiheni ahoni. Fika walu, Samiu Mau Kaloni kone pekia i he ahoni. Fika hiva, Maile Tuione toa o kukei mo ui o kuiheni he ahoni. Tako si taha, fika hongo fulu,
Whalahola Kaloni, oku ne kei mo ui, oku iheni i he ahoni. Na e mali a Maliana mo Samiu, a Maliana watuvei Kaloni mo Samiu mau Kaloni. O na whanaui ai whanau e toko walu. Koe lahi taha ko Vikatoria watuvei. Oku iai e ne whanau e toko hiva. Koe lahi taha pensoni wilingia. Whikaua te vita kone pekia. Whikatolu pe te lo mapa oku iheni he ahoni. Wha ana Malia mapa oku i Australia. Nima te vita mapa oku ne i Amerika. Ono Rosalon mapa oku ne i heni he ahoni. Fitu Robert mapa oku i Amerika. Walu Kelesi ofa mapa oku i Australia. Si taha Ansley mapa kone pekia. Whikaua ke whanau ko lo peti Kaloni, mauhoa ki a Lena Kaloni. Oku iai e na whanau e toko ono. Lahi taha Samiu mau Kaloni Jr. Oku iheni he ahoni. Whikaua Maliana Kaloni. Oku iheni he ahoni. Whikatolu Stephen Kaloni. Oku iheni he ahoni. Whikawha Victoria Kaloni. Oku iheni he ahoni. Nima Laumanu Kaloni. Oku iheni he ahoni. Whikaono Lopeti Kaloni Jr. Oku iheni pe ahoni. Whikatolu he whanau Siaus Kaloni. Mauhoa kia Petesaita Kaloni. Oku nā tanutat me mo ani. Oku iai e naki i whanau. Ko Trey. Nai mālolo a couple of months ago. Oko ki ai. A Sam Kaloni. Whikatolu. Paingoa pe ka Siaus Kaloni. Wha Mele Kaloni. Nima Sherelle. Whikawha ko Awia. Whiao tasa tupou. Ma uhua ka sione tupou. Ko e kutoko ua pe. George mo elikoni tupou. Whikanima Daniela Kaloni. Ma uhoa mo vava hea Kaloni. Oku na i Amerika. Kona kauleka. Lahi taha Paulias Kaloni. Whikaua Salote Tainamo Kaloni. Tolu Paita Kaloni. Tā Paita Kaloni. Mo sisi taha Te Maleti Kaloni. Hoko ki ai ko Mele Kenny. Nei wholau mai me Amerika. Malia mo Kevin Kenny. Oku iai e na toko ua. Ko Charlie pia mo Ocean. Hoko ki ai ko mau sisi taha tamai tangata Malioni Kaloni. Oku iai e neki i whanau. Lai taha Pauliasi Kaloni. Whikaua
Salote, Tainamo, Kaloni. Sorry, I mixed my nieces and nephews up. Nella's kids. Ko Samiu ma'o Kaloni mo te maleti Kaloni. And the baby of our family is Ma'ata Santos. Malia mo Pedro Santos I America. Oku iai e na toko ua. Ko Mariana, no toko tolu. Mariana, mana ki I pepe na e mate. And who's the youngest? And Marley Santos. Nai peki a Samiu, ko ene whanau e toko walu, whanga moko puna e tolu ua, mo e moko puna ua e taha nima. Dad, your legacy will live on. I hope I've made you proud. I've done my best for me and all my siblings. I try not to cry because I know the plan of salvation. I will see you again, Dad, and I have no doubt. Once I'm on the straight and narrow path, I know I'll see you on the other side. Rest in peace, Dad. Ko ofat ka koe. Whamaloa tēni ke kene kai ngā lotu. Ko Teti, he's a humble man. Mo siope mo tolia ke mau whae, she's a total opposite of my dad. But my dad loved her. My dad followed her everywhere. You see Mariana, you see my dad. Whei tupe o kia Mariana, mui bea Samiu. Kata kata pe, mali pe, tanutu pe o tali pe ke osi, lelei, ai mea Mariana whai, pana toki whoki ki apu. Mom, we love you. We thank you for taking care of Dad when we weren't around. Dad was living his best life. Whamaloa tēni to all my dad's family. I have a soft spot for my dad's family, and all my siblings know that. All my siblings are all palangid out, mahalo ko aupe o ko poto in the Tongan way, but it is what it is. Somebody got to take it for the team. Ka ko ofalahi atu e ni ka motolu ko toa kai ngā loto ku Dad, familia ku Dad, family watu vei e ku mom, me tonga mo tataka mo, I la paha mo tataka mo tonga, whamalo atu e ni ka motolu, supporting my mom. Thank you so much for my dad's family. From day dot, you guys have been here to support me, always had my back. And I thank you guys so much. Ofalahi atu e ni ka motolu. Love you, Dad. Pai pelea ko ni wafsis Christ. Amen. Mali, ngalot mo Samiu. Bi roto ku roa ka tu. Pagi pe me on ko. Tiu mai ki wao vai atu. Ora tu mo to. To mo tu benya Whamalo mo Fakafeta'i ke tau tamai e wani. Ni ofa tai piripiri mānaku ni whahaupo ke. Mawai ke tu atu e ni a honi. Ko Whamalo rai e ni pisope. Kau e ni pisope whapoa whapitu.
Iso be ko ni u ko re te mo fa ngongo ia te ia. Ne fofonga pe o tua bu te ia. Ya ko fa fofonga be ia e ki. Ni kai asang e iso be ko ni ta mai ko fa ha. Nga ko ku sio ga mo he misi. O e ba holo mo tangata e ki ben. O ware pe ko mau ko te lava ia o lere. Ma wakiri en biga me ho ke me are ma gi foi tiupi on go lere ke pensini. Na ware bu ma ase ma ke di. Ma lu e horo fenga ke kumia gi kumi we tiupi ke tokate ma hono nga. O tu ko ma fenga mai ke putu. Pe au mai no le wa da a ke ko fa ke mai ma te ke lava ma ke putu. Ako o tua off. Na to ke tu yu tang. O kore ke te ia. E sio mai peu pe bige o te fit. Ti lea ofa ka ke tanga dai ki. E ku ne hol. Na ko lea morea ke te ia tala ki kia te ia ho fekau. Tu o famalo sino. Tu o fai a mea ke moui le rei ku fit. Ku tala te ke moui ke tau te au ngofu tupu. A ko te au ngofu tupu lotu i. Ta tu o ngā ue. O fat ka koe Samiu. Foha o tau tamai he wani. Whamaro ke tamai he wani ni hanga o. Kaha me ka te au. Ko piso pepe tini hanga o mai au ki tua. Te haaro tanu ni foha. Aena ni hoko ko tamai whaka mamani koe ni. Piso pe, whala hata koe mpo whamiri. Ko maro o whie ongo mai ki mohe misi. Kapana ka taha ke ia ko kata ia. Tāpuni mai telefoni. Whala hata koe. Ko ataa mai ben me pirisoni te utu o tapaki. Ki to ia hatu mea pakalaka o. Ya te koe, ko pau ki wanga, I'll serve you with full purpose, like I serve the Lord in prison right now. I wish to speak out of Mark chapter 10, verse 27. All things are possible in God. 1 Timothy chapter 1, verse 12. I thank Christ Jesus our Lord, who has given me strength, that he considered me trustworthy, appointing me to his service in prison. Even though I was once a blasphemer and a persecutor and a violent, ugly man, I was shown mercy because I acted ignorance and unbelief. The grace of our Lord was poured out on me abundantly, along with the faith and love that are in Christ Jesus. Here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Christ Jesus came into the world to save all sinners, of whom I am the worst. But for the very reason I was shown mercy, so that in me, the worst of sinner, Christ Jesus might display his immense patience as an example for those who would believe in him and receive eternal life. Now, to the King eternal, immortal, invisible, the only God, be honor and glory forever and ever. In his name, Jesus Christ. I wish to say, God, who is always near us, even in death, you invite us to draw close, to listen to your words, and to wrestle with your truth, and to rest in your love. You are our help and our hope, our keeper and guide. I ask you, in this time of pain, we gather to worship you one last time with the Son of yours, whom ye blessed and bestowed over my siblings and I as an earthly parent or a father. I ask you, good Lord, to write your ways in our hearts. Shape us by your Spirit to the world. Shape us by your Spirit and send us out to the world to collect souls for thee, almighty, glorious, mercifulness, name Jesus Christ. Mo atu pa
ke bigi lea ke te whaosa te urea. One day, Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. There was a judge in a certain city who neither feared God nor cared about people. A widow of that city came to him repeatedly, saying, "Give me justice in this dispute with my enemy." The judge ignored her for a while, but finally he said to himself, "I don't fear God or care about people, but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request." Then the Lord said, "Learn a lesson from this unjust judge. Even he rendered to the just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will grant justice to them quickly. But when the Son of Man returns, how many will he find on earth?" Mom, please, can you stop? In today's gospel reading, Luke 18, chapter 18, verse 1 and 8, Jesus tells his disciples a parable about their need to pray always and not lose heart. It is a rather strange little story about a judge who neither fears God nor has any respect for people, and a widow woman who is desperate for justice. She pesters this judge so much that the judge finally relents. And will not God grant justice to his chosen ones who cry to him day and night? Indeed, God is not an unjust judge. Our God loves this world too much to judge it. Our God loves this world so much that he gave his only Son, who came to not judge the world, but to save it. But this parable raises an obvious question. Why did Jesus tell it to his disciple? Didn't they already know this? Didn't they already know that they should pray always? In fact, weren't they already doing that? Apparently not. You don't tell someone to get more exercise if they are already exercising daily. You don't tell someone to pray always if they are already doing so. So Jesus told this parable to his disciple to encourage them to pray always, not to lose heart, because even Jesus' disciples were not praying always. And even they who occasionally grow discouraged. It happens to everyone, great saints, low sinners, you, me. We all struggle with this. We all struggle with prayer. We all get discouraged in life. So what do we do about it? What does Jesus teach us? That is what I want to wrestle with today first. But before we get to how to do this, let's think about some reason why we don't do it already. I guess, brothers and sisters, I have a whole lot here, but the reason why I'm sharing this because it's what God gave me in my heart when I was in prison. I tell you the truth, I came out of prison just for a couple of hours. I have to hand myself back in. I know a lot of you know that the last time I came out to bury my son, I went on a run. But today, I promised in front of God and the judge that let me out that I will take myself back, because I got to go back and I got to run church in there. Because today, I'm the one, not me, but God in me is running church in front of murderers and whatnot. You know, so I'm a living proof of change. When you change and you give your life to God, you know, that's why I'm standing right here today. You know, because I believe in God. I believe in what I gave my life to ever since last year, 2nd of March 2004. Dad, I'll see you in the next world. But to be honest, you should have listened to what I asked you. Love you, Dad. Love you, Mom. Love you, Church of Jesus Christ Latter-day Saints. We are the Almighty Church. We are the one and only true church, the Church of Jesus Christ Latter-day Saints. Tatted on my left right here. Yeah? Mahalo here.
Nganga lau. Kiki toka ngatau ki horea moha. Tata mo ni. O pala hiat. Ko e foha Mama koloa. mama koloa o family ko ni. Au sai pega te au. Okay. Ko pat Tosita. pala hiat ku sope. Vachas. More. Kiki o suya. I know that my Redeemer lives. What comfort this sweet sentence gives. He lives who once was dead. He lives, my ever-living head. He lives to bless me with his love. He lives to plead for me above. He lives my hungry soul to feed. He lives to bless in time of need. He lives to grant me rich supply. He lives to guide me with his eye. He lives to comfort me when faint. He lives to hear my soul's complaint. He lives to silence all my fears. He lives to wipe away my tears. He lives to calm my troubled heart. He lives for blessings to impart. He lives, my kind, wise, heavenly friend. He lives and loves me to the end. He lives, and while he lives, I'll sing. He lives, my prophet, priest, and king. He lives and grants me daily bread. He lives and I shall conquer death. He lives, my mansion to prepare. He lives to bring me safely there. He lives, oh glory to his name. He lives, my Savior, still the same. Oh, sweet the joy this sentence gives. I know that my Redeemer lives. He lives, oh glory to his name. He lives, my Savior still the same. Oh, sweet the joy this sentence gives. I know that my Redeemer lives. What to take? What can I do for me? Whamalo atu homo fie whanongo ke hiwa e whoha mama koloa. Whamore more atu ke kaupiso pe ono hanga siao sia to'o taimi. Aya koe te umini te ni mape awi ako ose taimi ako no hanga siao siao. Whakalaua te mea keke. Te whakatulo ke tamai he wani. He omi, ai whainga maari e whakaho o whakoeni, he ahoni. Ke mau whakaapa whakaosi, ke he huse pāniti, koe tamai, koe kui, koe toko ua,
ko e tuonga ane, e Samiu ma o Kaloni. Ko e me mipa kakato o siasi o sisu kalaisi o e kauma oni oni e ngai aho ki muini. Na ama papi whakataha pe mo Samiu ki e siasi pea mo matahine kona e rea pea mo feao i e ulaki aho o e beleri o e tahiwa hiwa wha. O wikai to e ngalo e mo ui ai aho na kuhifoa he vai o e baptaiso mo kuhoa o whaanga pea mo matahine ko e nia feao tasa Kaloni tupo. Na aku papi whakataha mo Samiu pea mo feao i he woti saineha i kleni inesi. I he ulaki aho o e peleri o tahiwa hiwa nima na e tautahai e mapapi ke siasi pea ma whanonga atu lewa ke tempare koe ni i he militoni o ma sila ai mo Samiu pea mo e whanau e toko walu. He kai ki tau ngalo e te au ai aho na kutulutui ai mo koa o whanga e ulaki aho o e beleri tahiwa hiwa nima. Ko whi whakamooni pia uia ke taimna aloe ke whare o e eiki. Na e lahi ngahi lau ko vii ai siasi, ka na e o fie mau ke wau ke whare o e eiki. Ko whamooni ko e whare ko e ni, ko e whare e tautamai he wani. Kai ke uma, ke ulea aki, ke whamiri o Samiu, mohoku whamiri, o te ke ai ke nau kau ke siasi o sisu kalaisi, ke kau mao ni ori ngahu i muini. O wau whakaamu pe, ke mou iloi, ai aho koe ni, o tokoto a Samiu ke teuteu atu, ke ne foki atu ke tamai he wani. Ko ta wope ta tolo ave sino Samiu o tanu he ahoni, ka po osi i he tamai he wani ahono lau mari. O wau fia fia, ke u whainga, ke u whakahao hawa, ke u tohe i loaki. Pea mo Samiu, i hataimi, e hanga he tamai he wani, o ui atu au me mamani koe ni. Whakaamu pe ke hanga whanau o mahino. Ko koe koe he kai te ke whoki ke sisu kalaisi. He kai te ke toi sio koe ka Samiu. Ka ko koe pe te ke whakatomala, pa ke whoki ke sisu kalaisi me tamai he wani, pea mo e lau mari e mao nini, te ke toi sio ke Samiu, i he maama ka hau. Koe a kai ngalotu, ko whamalo atu. Fia tuko mo taimi, ka mo lava mai, ke tau malanga i whakaosi, mo tau whanongo whakaosi, ki e bisope a Samiu he ahoni, ka tau whanonga atu, ki e mala e, ke ave Samiu kono, malolo anga, teu atu ki a aho, te matoe whe tau laki ai mo Samiu. O ke ai pe amanak lele, teu toe whe tau laki mo mari, i he kahau, i he tawhaake taha. Ko ia ai whakamooni o ko talatu o ko fie whakamooni pe au ia ka ki mo tolu o te ai ki mo kaumai ki o ngongu lelei. Ko e sias pene e taha e maamani ko e ni ko e sias o sisu kalaisi. Ko siasi na e whau ea tangata kai ke uma au ke orea. Na aku tupui katolika pea na aku tauhi ke kau pātere me kau tāpo o. Ko e ki whewhine ngā ue au kau tāpo o. I he kukei tau hongo fulu, na ku alo ngawe ofai am tapo o. Na ku alo ave he me pulu, he tamai, he koe tamai na e hoko e koe whai pulu. Ki tonga kotoa. Ko koe koe na ke kai pulu i tonga, na ke ilo a whawa tu vei whai pulu. Ko ia, ko ngawe na e whai he keisi, koe alu mu tamai ke whare whai pulu, o whatau ni pulu. Kai ke ngalo hea kumohui, Susana, ko tau ke te kuiheni, ko maata mo wha, ko na o sisila na o tempare. Ko au toko taha pe fufa na o toko o ngufulu, ko o sila ke tamai mo whae.
Susana, kai toi aha matapa te ke sila ke tau tamai mo fae. Na ke osi papi, vai ho tui. Kapau te ke toi foki o mahalohi ho tui, te ke alo sila ke tau tamai mo tau fae. O falahi an ka te mouto. Koe tamasi koe ni fahu koe a Samiu koe ni malae. Koe whakaosi a fahu a Samiu. Koe mokopuna e no meitanga. Koe tamasi koe no tautu ko fahu koe he tainimi. Koe tamasi ia ahono me ikitanga. Ko whamalo ke whamiri o Samiu. Neo nau katolika pa mo nau wesiriana. Kau nau sifi e hau pe meitonga. Koe asteleria e na e tok tau mai pe ane afi. E nau si o pe he o pe. Nai kai ki uhanga o tala a Samiu ki hata. Koe piso pe pe nau tala ki ai. Ko uhi, koe tamai whakalau maari e a Samiu mo au. Mo e mau o ti. Ko ia e whamiri. Ko whiawhia pēo ki wanga whamatala atu. Ai mana a eiki o kuwhai ko mau ki whamiri. Koe fufoha mau kolo ai ni ko tu o rea atu. Koe ospeni ma foki o. Hope o tan, au alo whakafoki si aosi. Ie pirisone. Apiako university ako anu silani o ke iako ai si aosi ia. O whape e hau moau. He na mao mau aki he. Ki tanu ko no foai me. Fok mai mau me kisponi ko hola ko si aosi tamai. No worry mamu. He kapau na e whanonga si aosi ka te au. Na e o mai pea si aosi e he whakamau he aho toa pure lunu. Ka koe ne ta e whanongo, houa pe, walu pe, ke ta ua ka poke si aosi. O whalahi at ka motolo no kotoa. Kai tukuanga e taimi, ko uhi, he whi whanongo ka kai te piso pe a Samiu. Ko ia pe malo, tua e ki o whātu.
Wamalo at ko yung mo ke puku mela mari e tau na whaiki. Ke tau hi watuku e himi tāwaluwha, whaha e o tua. Pea koe lotu koe whawa te kase de na te whasapate Samiu tuko malo. O tuanga e tau taimi ke pongpongi ni. Wange ma te tepe rea mataha. E whahoko koe ni e pio kalafi o e peki ana e alo ki whahako kau e ki kukuilea. O ku iloa e whapapalangi pio kau ki palo rea pia kau palangi upe he. It will take a whole village to raise a child. And with that one child, we'll create a nation. O ku honga kia te awa ngai tā paki ko tō pēku a whio i e ki pia whaki a te tātoro. O iai ngai legacy me mai ngai tuku whaholo tau tuku. I he tau mo ui whamateri e koni. Tau tātai taha ke maua ngai whainga maari pehina. Ka koe uhi, koe pure, au niu wai whamu ui, no eiki ko tau hui ko sisu palaisi. Whakafou, e whakahino hino e tamai wani, o ku hoko ai ngai ahu pehina. Ko whalahe ni kei sino e pekia, te masi ko Samiu ma Kaloni. O ku ne e epa yona whala ke pa. Ko salute ke te ko. Ko ke tatau mai e pongpongin. Ko ke kunai a tablele. E ko whakau ke tamai eki ko ni, ko alu whakau i ngai mea la. Ko te utau mai peha ngai konga, o ina tula whakatua e te tahai. Ko tamai eki e ni nani mu ui tawa tahaini. Nani fia i mea ko toa peu ne whai makalaisi. Nani manako i wāke hono tare niti whai eki e. Mahalo pena mo whanongo mai ke ki hiwa wani nai. Kai e o ngona i le o tangata iki. Ko e kawa ni kau lau mau ki kotu siasi. Pau ki e ngai tare niti o whaki e o tua. Kana e kau ia toko taha nani ofa e pa nani ngawe. Ko o whala het kia te koe. Sami. E tau na tula whakai tangata. O ku e tau na tula whakatua na te teu i tau tolu ka whanau. Whakataha pia mui. E koe tam ke koe whanau. Whalangi i tau tolu e tamahe mani. Koe ne whoha mo ni o whiwhini a tau tolu. Pana ne o whalahi e te tau tolu. Koe whaunga o ni whahai ni o whana ni o mai whainga maaria ki tō tāko tō ape. Ke hau ki he mamani. Pea mao o sino o kakano. Pea mua hui. O whakapare ea o e talango fua. O ki tau tolu ko toa koe ni koe kau ea hoko ki pure anga atua. Iau tatau pepe mo Sami. Mahalo pe whatataha i tau tolu i he pompongini, i he loi mata, o mamahi, o mo tai fie mawai. Ka ko na hau ko tau la natula whai tangatai. E ku mahalohi e tau wha. Pea moi manatu me rie. Pea o taha e tau nofo whai whanui. Ka ku hanga e mateo vete ai tau whiohi. Ko e uhi ke whakakato ai palani a tātāpe e tai hama. E ku whakaukau ki urunganga taha e tamai eiki koe ni ko whetō mai ke whaiwhai e haoni. Ka tamai eiki e ni nani mo ui whio. O hawai ku whakaukau ki rea nei whahoko i palofita ko ni mamau atu. O ko whetuku mo ki motolu i pompongini. E tuku taha e tau tokanga, he palani e tuaki ni whamu ui e whainga tangata. O ku iai e amanaki rei, mo e whiwhia. E tau te whito i e tau mu ui aki a sisu klaisi mo e neongongore rei. Te tau lava o ngoi e whiwhia ko ia o tatawa i pe ko i ha ai ngahi mea o koko. Hangi e ko ia koko i pompongini. Pe i kai ke hoko. Aia e toki hoko mai i he kāu. I e tau mo. O ku hao e whia mi a te ia. O kalaisi. Ko ia e tupu anga e whia ko toki. Kai ngā loto. Whamiri.
kupu whekau aki o tamai eiki kuni. Ko si isu kalaisi pia whiwhia anga. Hange beko me lino o kufuaki mai he whakamu ui o kulahi au pitoi. Kau kai whaalawa ki whamatala. Pa neongo beko e hae tu unga di tau fua tau ke he tau mu ui. Ko ha me lino ia o kuikai hano ngata anga. Beko hano iku anga. Ka koe me lino ia o whakatau ki mu i tangata. Ko eni o tala atu kia di mo tolu. Pea ko hae mai Samiu ia di tau tolu. I pongpongi ni. Ko ene whiawhia o kupau. Whakapapau i mai kia te ki tau tolu. E ki fufuoloa si i pea amu ngai whaingata ia. Pea mo tengi ia. Pea moelo i mata o i mamahi e pongpongi. Ka te whakatapu ia, tapu aki. Aki moto. Nengo po hea tunga na e whaiku eku kia e muia tamai eki koe ni. Kaingalot. Hau tau mo hau ke pehe. Na e mo ui whiwhia. A Samiu ma o Kaloni. Na e whakawa e eiki ko si sukalaisi. I he ene mo ui. Ia tohia tangata Malanga o ia e ngai whamatala koe ni uwhe mau ke wahe ko tau tolo ni upungini. Kamata mi ono i he ono wahe tolu, kamata anga pui o ngai vesi. O kia ngai kupu i lea koe ni. O kia i hakuonga o e mea koto ape, mo e aho ki he ngā ue koto ape i he lalolangi. Pero hae tau whotutu, ka mo e tau palani ngā ue ki he tau mui o ko awhiho i he sihoga. Ha e tau iku anga. Ko e tau kamata anga ku o si o mai ni whainga maari ki tau whirikia. Ka koe mate o kui kai i a tau whirikia. Pea more ki mamau i a tau whainga maari ki tau ilo ki aho ia. Pea mo whonga. Ka wopega te mo tolu ku sihoga u ni awhiho i a ngai mea ko tau pepea putotone. Ke whoaki o hange koe pekia a e tau mo ui bea whakawa e sihoga. E ia e whie maari. Iono vesi wau ku ia e kongo pehe, koe aho ke whanau, mo e aho ke mati. Koe aho ke tō, koe aho ke taaki ai a kua tō. Koe aho ke tāmate, mo e aho ke whamu ui. Koe aho ke holo, mo e aho ke langahaki. Koe aho ke tangi, mo e aho ke kata. Koe aho ke tangi lau, mo e aho ke mea. O kia ia taimea e iki mea ko tau peo tau whai i lalolangi koe. Pea neongo koe haa e whokotutu, ko me moe whe mariuriwaki o e tamu ui, peo kumamahi, pe whaingata ia. O kia ia e aho, pea moe miniti, houa, tene whoaki, ai ngai mea ko tau peo ki unetu unga tatonu, ai a koe whia. Tau tari whaiwerenga mua ki he taimea e iki. Pea whakawaiwaia ki tau tolu ki whenā pasi e tau whakaamu pa mo eni whinanga. Taimi lahi, ulahi angi, ai ngai mea o tau hori ki ai i he whinangalo ai o tua. Ne whimo e kina e whamu ui i sāpate pāmi. I hono whakakato e ngahi tala ofa pea mo e ngahi ki kite na o mai mi e kaupalofita. Kana ea ngai mea whaloma na ongo na mai i hao ngongo. O ku pekia anu kau ngā mea mamai o la salos. Pea taimi da tau na e kai ki ta ofi ai e ngā ue o kalaisi. Kana ni whakahoko le le ia o ikoni. Pea taimi na ne whoki ai ki pētani. Ne haa ere atu ki pētani. Ne whawhetau laki mai ki a te ea. Ahengo tō whiwhine koe. Mana loi mata ia. Te whakataatana e aia taimina na ita pana na hanwa i ke whamuhui. Na hao whakawhiloaki i naua ke whamuhui i whaunga ke. Na rea raki ko whiwhine pana ni pehe e eiki he papauna ki i heni. He kai he mate matonga ni. Na hao anu ua pana ni pehe e eiki.
kone na namu, pia kone mate. O whaha mai ono taritari koe ni, na e osi siwa a manaki a mere pia mumaata. E te lava e whakamu ui e whakamu ui na ana tunga ahi. E nā tōla ko ia, ai nofo whakalapa ai. O kunau tui koe lau maari e tangata, e nofo ia i he sino o pekia i ha aho e tolu. Pea uia ia amanaki re rei tene toi mo ui. Ka he pāsi mi hono aho tolu ki he aho whāka kua siwa e amanaki. Nei whakakau pehea e ngoto whiwhine koe. Nei uhi ngai na tangi pea mo na hanu ki whamu ui. Ko hau ia ko osi e no aho tolu. Ko hau ia he laini e aho whāka. E na mātou unga pia mi ai ai na hanu. I whakatata ki he meani, pe taimi e ni ihi lolotonga ho tau ngahi whaingata ia. Te tau ala o ngoi o hangeo pehe u tō mui, ke te ala mai e tui kupu whahawhi a kalaisi. Pea mahalo, tene ahi ia e tau tui me tau amanakiri rei. Ka koe ku whamo ni, i e tau unu ke toi ofiangi ke sisu kalaisi. E hoko mai e aho hono whaa a ia uni whawhifonga ai ahoni, pea moe ngahi aho o whaingata a. Tene ke hanga i o sivi e tau amanakiri rei pia mo tui, ka te upehe. I he nima hao hao e whamo ui, o pau ke ne ala mai o tokonia ki tau tō, aki amanakiri rei o tau whiemau. O tau monu ia, o tau kau, ke o rei o supaisi. Tau kia ia amanakiri rei, whakafou i e whelaulau hui, na hifo pe kia ko hiko koe pe moau, ta malawa i kuna ia ke ngahi whaingata o i ui. Ko toko mai i Samiu e lekesi me mo ngahi tau tu whaholo, ki tau malawa mui kia. Ki tau ta foki, ki a riukawa e tau ui ke eki ko sisu kalaisi. O nofo whakakau he rea nei whahoko e Russell and Nelson e te he. O i kai te ilo. Pe koe ha, ka oku tala mai he lau maari e mai ni ki te au. Oku wawe ai taimi. Se u whangatoko o mo whangatu whawhini. Ko tatau mai a Samiu. O kai toi aonga e whakawhia maari e ia ki a Samiu. Mahalo i tau au take mau e lau maari e manawa e mo ui. O ku aonga ki ai, e ngahi ko kwaki koe. O tua e whakamo ui ia o whaafi i tau ko. Ki tau hau ki a te ia ki inanga whatape mui. Pea i longa ia tene whakaawa hanoloto. Ke o hangi e whakawhia maari. O ku ia i e whakamo oni. Koe mo uini. Pe te o angai. Tau whiloa ki koe me tau tamai hui he wani. Ka wapai kai ke tau tokanga. Mau ni maa ki tau tori setani. Pea e more mea te tau tolu ai amanakiri ure. O whalahi e ni ki he whae. Ka pehe ke whanau waia. Kai ke tue ai hawhonga. Pea o kai tue ai mua hala. Ka koe tau whoki. Ko toa pe kia kalaisi. Nei e palo misi ne whahoko e taha kau apostolo Rafa. Jeffrey Alholen, o whetuku mo tau tolu ko pao singa i whangu ni nene pehe. O ku tuku he tamai he wani, ai ngahi tāpuaki ki whahinga i tangata. Koe ngahi tāpuaki e ni ihi o ku wawe mai. Koe ngahi tāpuaki e ni ihi o tuai mai. Moe ni ihi, mahalo te tautoki mau ia ki he wani. Kako ki nau tolu o utaria o mo reo sukalaisi. Te nau mau ia e mo ui. Koia, ke mou whiawhia pe a oai mana wahe. He ko au ko e ki o ku au ia te ki mou tolu. Pe te utuu i ho mou tawhaaki. Ko e ku whakamoa ni e. I he ku ilo i whakapapau. O Samiu, o ku ni he tawhaa. O e otua. Pa ku ne sio aki hono mata. Pe a mo whakamoa ni. Ki he hake aki o e mo ui. O ku kamata ia e whaha i e ta. Pai koe whaafi ta tau mene whai mo tau tolu. O hau ki a kalaisi. Ka tene o atua e whakawhia maari e. I he huafa tōku tapu,
e toko taha te ni hao o toko ni koe ko sisu kalaisi o ko whai e whama o ni. Amen. E o tunga ko mau tamai tanga tau ke fio e van. Yo alo fa na ke tu mai ao alo fa mo si su vai si ke ni hoko ko mau fa mo ui. E hi fo mai o to ke te ia e mau ngai vai vai. Ko mau ngai fiara ko to hi kon. Pia le to e tui fo ne mo ui. Ke ne lava o hoko ko e hui ya mo mau fa mo. Aki ene pekia pia ne toi tu me fai tok. Ko ia amanaki anga e taha ko to pe maman koin. Ange ko ia ko mau fata ta mai ho ko ni ki fai ha fa lang lang make. Me forma vai fa o si pia mo Samiu Kaloni. Ko ia amanaki
Hake ko ngahi wholofola, mo ngai vai vai ko mau whanau ki ai. Ko pau ke toi whai ai whakataha e whamiri, ka e magatu i e mau mui mui kakato, mo e talanga fua kakato ki o alo, o si sukala i si, pa mo no whinangalo. Ta mai he vani o ku mau whamaro ia, i a koi, ia mo ene ofa hawa. Pea ku kei whakahako mai pe ke he mamani a ene ofa, ia moho ofa, o whakafou mai e palofita mo ui, ia mo e kau tako toa pe o ku nau tataki mau tolo he mamu. O mau kore he lot whatau ki lalo moni, tā pekina Mariana, pehe ke whanau mo e whamopunu. Ko ia ka ngahi, si pinga e maui na e tā he ka mai ko inu, ke nau lava hoko hoko ato no tauhi, ke tuloa, ke tolonga i e whamu. Whamonu ia se nau ngahi whenga ku whai, tau te whito ke he nau whekum ki he maui tangata. Tā pekina Mariana e ngahi whatongia, ko hiri loua ki ono ngou maa, ai tama i mamoi whae. Tā pungina biso pe pa mo to koni o whai, te ia ka pehe ke kai ngako. Mahuwhi a te whamiri whato osi, pa mo e nau whakaha e off, pa mo e whie kau ngā mamahi o hoko, e nau whenga kotoa mai me ngai whetu kotoa peung na hau mi ai, ke whakaha e whapapata. Whakakatoa e ngahi o au utoe, pa mahuwhi a te ngai mea kotoa pe, o mana ki ai, ai tau te whitu, i ngai tāpua ki ka mea whion, i hua whatok tāpua alo si sukalaisi. Amen. Kata pamor pe kai na pe me ke ka mo muy ati pe e tu ko tan wai e ka mate e malai abu ya sa me ka oh agon malo muy pe e ketlen Agora bem, mo vea que eu não acata, que tem que fazer essa Samiu, tu a favor.